71! Ano yan? 71! Ano ba dyan? 71! 71 yun! 71 yun! 71 yun! Sigawanap! Hala! Tayo na! Pwede na kami daw! 71! Pwede namin tulungan. Hindi pwede! Hindi pwede! 71! 71! 71! Ay, sumaya! Oh! Oh! Tita. Oh, ito! O, si Yun. Oh, si ano ba? Bel, si ano? Find the number! 80! 880? Oh, 80! 80! 80! 80! 80! 80! 80! 80! Ay! Pwede mo! Pwede mo yan! Oh! Hello, Laste! Oh, find the number! 72! 72! Ay, puta na pinila! Pwede natin! Sorry. Tara, bisa mo! Dali! Find the number! 19! 19! 19! 19! 19! 19! Oh, okay na. Oh, di pa. Isado ka ulit. Oh. Find the number! Uy! Wala pa! Wala yan! 58! 58? 58! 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
Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo! Oh, okay. Ito, ako to. Uy! Ano na? Find the number! 69! 69! Oh, wala na. Oh. Find the number! 15! 15! 15! 15! 15! Dusty! 15! Oh, takin na, konti na lang. Oh. Find the number! 30! 30! 30! Oh! Akin yan. Ate! Find the number! Ayan. Find the number! 67! 67! 67! Tabi! 67! Ito! Oh, ay, bigyan mo na natin! Ako ito, ulit sa'yo. Go, go, Oh. Spin! Find the number! Tama na nalo! Find the number! Find the number! 12! 12! 12! 12! 1, 2! Sino ang sino? Find the number! 12! Ano? Ano? Sino ang sino? Bila, what, 12! 12! Ano tagal na kayo? Pagbuha na yung turo! Itong inong yun. Oh. Wala na. Oh, sige na. Oy, sino ka sunod? Okay na. Oh. Oh. Find the number! Ate, Find the number, ah! Find the number! 50. 13! 40! Ay! 40! Ay! 40! 40 na lang! Ubus yan sa akin! Find the number! Find the number! Ano ba? Ha? Find the number! Bilis, bilis, bilis. Find the number! 36! 36! Ay po! Ako na! Ito kayo mananalo! Ako na. Ako Oh. na. Bilis. Find the number! Uy, ako na, ako na, wait lang, ako na. Oh my God naman! Ano ba? O, sige sir, o. Find the number! Ako na, dali ko, dali ko. 57! 57! Oh! Ina, sino kayo ba? Oh, dito kayo, dito. Oh, dyan. Tapos eh. Oh. Find the number! Dali, dali. Find the number! 25! 25! Lagi na. Wala. Tagal. Nanalo din! And the winner is... Pala di ko muna indication yung third ko. Tangin na. Bando! May pang pyesa na!
20. Wala! Wala, talo ka na! Nilisan yung 12. Lagi. Tagal nyo kasi. Lagi. Isa ka ba natapos, be? Te. Ano te? Ako natapos yun eh! Tagal nyo kasi bagal nyo kami.